Ji çarçovê yariyên heftiya siyê û dumayê ji xula nayava Kurdistanê de yana Duhok li yarîgeha xwe mêvandariya yana Çamçamal kir û di encam de yana Duhok toşî xusaretî bo serdestê yana Çamçamal golekê beramber du golan. Her destpêka yariyê yarîkerên yana Duhok givaştin kire ser gola yana Çamçamal û piştî borîna heşt xulekan Serdar Arif şiya gola pêşkeftinê bo yana Duhok tomar biketin. Piştî vê golê yarîkerên yana Çamçamal bizavên mezin kirin ji bo razvekirina encamê yariyê. Ewil demê zêde kir yê nîvayekê anku li xuleka 46ê. Med Mihemed şiya gola wekeviyê bo yana xwe Çamçamal tomar ket û encamê golekê bo her du yana nîvayekê ji yariyê bi dumayî hat. Û di nîva duwê de yarîkerên her du yana asekê baştir hatin nav yarîgehê de ji bo tomarkirina gola duwê û serkeftinê û çendîn hêriş birine ser golên hev du. Ew bi li xulekan notê Berhem Hisên şiya gola duwê bo yana xwe Çamçamal tomar ket û demê mayî yarî encamî nehate guherîn û yarî mayî kat serkeftina yana Çamçamal du golan beramber golekê bo yana Duhok. Tîfaqa me ew bû li gel kargîriya kevn û nûkejîn ku ev tîme mana xwe parêz xula plana yab û yarîkerê genç çê bikin ku bişên li paşerojê binestêr li yana Duhok. Spas bû Xwedê ew encamê me ew armanc jî heta nûke bi cih hat bûn jî û tiştekî kêm mabû bi rastî ku em şên encamê xwe baştir lê bikin û rêzbendî baştir jî bikin. دەستکەوتێکی زۆر باشە الحمدلله ئێمە توانیمانە ڕیزبەندی چوارەم بگرین لە ناو چەندەها یانەی گەورە کە ناوێکی دیار و ئاشکرایان هەیە ستایشێکی بێپایەنی هەچی یاریزانەکانە و لایەنی ئیداری و کارگێڕی کە هەموو کات بەدەم داواکانی یاریزانەوە بوون و دەستان خۆش بێت و زۆر سپاس. Vê serkeftinê yana Çamçamal pêş ve hate rêza çarê di rêzbendiya xola nayava Kurdistanê de û xalên xwe bilind kirin bo 42 xalan û yana Duhok her ma rêza nehê di rêzbendiya xola nayava Kurdistanê de bi 37 xalan. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.